Makina yawe man utu ya ire sa warwani ya warwani yamatwa ni uri mu manzo unamukanda kubaza mbega dufungura cyane turafungana n'umugomba tuguma tukurindiriye wewe amana afisa akazi kenshi uko ni kunyishura beko kunyishura ndabuko ona ubona je twahagarara hamwe undaba kubera iki urundamura amaso nyene ukandaba mu maso ushakubanga mami muzana n'ishimo ahubwo nta n'indero ngiyaho ubu ricoza amasahani abana banje batarakura ariko mawe kubera kumeza uko kandi mwera afite muramuha mahonye nakaje n'ikandi nakiruje kubera iki subiza baho akazi kiwe arakazi uza kuvuga kandi urahagaze wese nakubwiye kugenda kurondera none masi nsoma ukabina ntabyo uzokora urabyumva namwe ushaka kumutabara uramurera urakumugusha mutwe ushaka kumpangara Uko hona guhamagariye wari uri he?
wasanze abantu benshi kuba ninde wamenyesheje ibiki yakamye umanza kunsaba uruhusha ukambwira ko usohotse ko we nta rushutse wo gusohoka ukawe yanasize wari uryamye nari njyamye ku buryo mara umwanya ungana ukuri aho nicaye muri salo nkahamagara nkahiga n'umuntu anzana amazi yo kunywa urabizi mbere ko atari urushutse wo gusohoka none kubera iki wagiye utavuze naho amazi yoba yakamye urinda kunsaba uruhusha kuja kugoma hanze urabizi ndakubabarire wabwiye nde none wewe kuba ushimurije wamutinye mani ubunyene nakuja kongera nyaruka aho yikamenda oye ndibiriye ko kafungura uranja mugongo urashisha urabonera ukusa ariko n'ibitera umubabaro ibingana urabonera nagiye kubera ibyo byo urabimbwira jewe amasezerano dufite n'abandi urakwiye gusohoka wowe ndakogeje kuko ndazi ko n'amazi yerekwaga kandi ugume wicaye ngaho ariko gamana niko kibona nka mu buzima niko kibamera ko mbabara nk'uko mana agira icyo ukoze mu mutima wanjye uko kwihangana ndano ko kurananiye rero kugira ngo itara rigera aya masaha ariko rirakubona isangano wewe wagura amayinite amahera urazi yava wacitse rero ibyo utegerezwa kuvyitwararika ukaraba none nk'ubu hoza nk'umuntu agasanga itara ariko riraka kujana wocu uvuga ngo ngaha aba bantu cyangwa abantu ibyo byose ubukwiye kubiraba wari ubizi urabona wowe wagize imana kubera ko mune atabagara urabona ibihiye ubona kuri je maze ushira akadobo hasi nyawe urazi yaba yari ngaha yo konkosoreye mu waratomboye rero nta uri ngaha gero tumye rigatara nyabitse ntarutsa turamwigisha turabe ko amashuri nawe yayamara sinetse neza mu mubiri baruguru sinzi amanda dufite ikibazo tugomba kuvuganamo burya ikintu tugomba kuyaga ko ikintu kijanye n'icy'iwawe manumva amajambo atameze neza amashikiro amajambo manumva yuko uri kumutuka abantu basumba ntabyo urumva rero hari ino turitwara neza mu bantu ntuzi ubona uwo ari we wese ucuza ngaho ucutuka canke nimba ari umuntu akubwiye nawe ucumusubiza nabi
barakubesha ibyo musaza wawe kambere yambwiye narabyumvise kandi nanjye ntaje nagiye numva ibindi barakubeshe Aline nizo ndakubwira nk'umwana muntu sinzi suye kumva aho hanze mu babanyi yo kugaruka ugomba buri hari igisagara cyose sigaye kugira ngo umukwe gwanaka ngo ntandera afise birambabaza hari igihe mpora ndyama canke iyo nshitse ku kazi nkavyumvira nkavuga ati n'umukobwa wanje yabaye aho ukwiye buri gufasha nk'ubu musaza wawe ukaziramwigisha nawe uca ngaho ukagenda kwitwara uko wishakiye uko je nanje ndiyumvire sindi bukukubite birambabaza pe Aline ndakwinginze itwara nk'uko je ndishaka sivyo ntushapure kuko shapuye ari uriko urabituma je nanje cintu shapura kusumba kindi basikatatu bora ndisigaye mama ndaguhanura nk'umwana wanje uze witware nk'uko jewe nshaka mbe urazi wa mukobwa wanaka ingene yabuze umugabo kubera kwitwara nabi gutuka abantu umuhungu wese ahuye si umugore wari wese ahuye ni gutuka gusa yaba umuhungu wabo agenda akakwitana ingingo nawe niko ugomba umenya nkawe niwabura umugabo udashobora acagenda kubana nawe mukagwana nawe uja kumuresha nta kigenda nta ndera afise ariko niwaguma avuga ati mukagwana ntakavuga atameze neza ivyo nanje bizonyimara mu mutima nk'umuvyeyi sawa rero ndaza katongora amajura abo ingene ukurikirana umusaza wawe sawa rero amajura amwigisha ndabona benga abahungu kacu ubwenge ngo ndasiho buri okay sinzi sio kubyumvise bintu binshi mu matwi Tani wabonye rero wewe ugenda kunteranya kwa papa none ngibyo yabikuye we nama nabikubwiye urabivuga nkumva abantu kaca urusaku kagenda bakabimubwiye asinzi iyo yaciye hariya mu mihanda barabimubwira kibaze jeje iko gusa ntacyo yagacishijemo natumvise ko hariho n'ibyo wowe wamubaye oya nje nta bintu namubaye harya yashatse kumva ayo wamubwira yitohoreze ibyo bintu yuko ari gukorera rero katanguye kubibaza witware neza ndazi kari wewe kandi yogeje oya je sinibaraguza aha n'abantu bo mu mihana babimuzaniye bakaza barabimubwiye nawe akaza n'ishapu akahita abikubwiye ukibaza ni jewe iko gusa ntacyo nokora sawa ntabwo ureka kanihangana gusa nawe nyamba ari wewe ibyo ntacyo nokora yumva amahoro je gusa ngiye
Mama bosi. Nichenga. Naona mbonye shanga aje wa ngo. Ageze haje mekara aza mbere afite wewe cyane. Uri kandi burabe ntasanga ari karoza amasahani. Shira ibyo bintu hasi nyarutse ngo se aje nyako. Nuko senga yaraje wihende umubwire ikintu na kimwe gikorerwa muri iyi nzu uravyumva ukagira n'ijambo na rimwe umubwira ku bintu byose bikuba ko ngaha muri iyi nzu sigara ndakuyanga bisaba kuba seriye wigire nkaho ataki na kimwe kibi kikubaka ngaha kandi noneho nta gihara atari byo wishiramo Amahoro neza demani. Amahoro. Tunakwenye. Kama rafiki. Mahoro cyane. Menga ntago. Nisa. Umeze neza we? Ndameze neza kuri mukenye. Nashitaka turi yose. Nichare ngaho. Mahoro yanyu. Turi turashima. Shajunda yibona. Mami wisamarira hariya. Turashara nyene none gashatu je. None abandi basingiza bagiye hepfo ntawe. Asha unezera yagiye kwa inakuru. Turi kumwe n'ubu. Ubundi nawe sinzi ahantu ari ntabanzi yo. Ndumva ni sawa ko nyuma bafatanye n'isano. Barakomeye. Gusa rero ndi hamwe muramye. Oya ntabwo ari ukukubasha. Biratugora. Abasingiza nabo bose barandivye. Mubasha barambwira. Kubera Asha nukuri tubabarire kwera iryo kosa turarikora muga natwe ahandi naho umengo si twebwe kubera akazi hamwe ubu niwe ndi mu kukurungikira naho ubona ko mama aramaze ndabira nk'iyo mpuzu yambaye sha ayivarize yuzuye impuzu mugo ndabira urwo ruhuzu yambaye hatari abana babo n'ingorane naba bimuzamwo gute ingorane hera rero urambara neza iki turambara kuko none utigumije hariya turazirika zigira ashivarize guma yuga yamira niba dushobora kugurira n'utambara turambara urakora kurakura abakobwa babishaka kubona gute Oya rero tuhero uhindura. Gusa nabona duhejeje Weje ndaza. Gusa mwebwe rero ashasinza aho. Wera tubisubiramo neza. Sinumva mwese mubasha mubwira rimwe. Tuzoza rero. Niba ushaka baguma baza. Rero n'umwanya turawubura ugasanga ahubwo nzanira agatelefone byo nzanira agatelefone gufata agafoto mbega ariko muri kaza nakujije nawe wewe nawe nuko amashanga je ndahari ko ndavuga gusa nyine nende muheze nabona ko murateri buno mama kandi nayi ku telefone oya turavuga Sanga wende tigeza kuvuga nimitinya ndavuga mbere induru nera nayo ukira kabisa Rego kaira na jema ni kameze ntaza mvuga avuga umvise kandi ko winere oya gusa nyine ndagira umwanya uvuga n'igihe mba ndi mu nyuma mugabo turasama hari reka dufata agaselfie rero geriyo tugushire hagati Ngo shanga nawe nanjye narakunda amafoto je kanegere shanga naje
irasanga wabashaka. nayo nzamafoto dufotore nawe. Yewe kumengo gisitiro gishi maso ni. Umvitiro gi kigendo cyambere. Kigendo cyambere akazi uri kurakora. Usucumengura muhunzi. Oya nanda namukumbuye kandi. Nanda mukumbuye. Aho mwitu kuvuga ko gusa nora bana nabi kukwimana. Yahoko ntaso. Amezi abiri yose. Shanga wawe mukamuheba sha mukamuheba. Nta wundi musigaranye. Tuzoza mubuje twako turapanga ko tuzoza muri iyo bwiza. Ko twoca tuza. Nzobarungika nzobarungika. Aho nanje nzobabona. Nzobiraba. Ah okay hamadema. Narimvuye amaduka mama Virimera. Shambo gatire ntakumenya umwana ntacyo kwabasinga. Ashura koze n'ukuri. Ego ashana uje amasaha mabi nta n'ikintu na kimwe kiri ngaha mu nzu. Kiretse amazi yonyene. Nakini. Ndabizi ko yirengagiza abantu. Asha. Hama nanje rero reka ngende. Umva sari kurengana ntaje kuramuta bakiriza. Reka to. Yemwe ntumere kidashanga wana. Muherekeze. Sawa. Ogumye wicara. Urazi ko mushisha. Urabizi? Wahise wicara ngaho. Hani sono fise. Uza kwicara kugo rusura ngaho n'ibipira bimeze uko oyo. Urambonera. Yo, ni foto zanije nawe. Telefone yanje wayikozeko. Kahubwo ndayihanagura. Shanga we yagiye nahaguruke ngaje hari. Nagende n'amafoto mbere na foto yengira ndayafute. Urakwiye kungira muri telefone wewe. Hako juranganya mu maself. Nashaka nyene njijishe. Ujya inasenge ntihagire ibyo abona. Cyo bipira na binyamura shaka kuzura biguza. Nuzosubye kubigabana muri no sara. Gihise cicara rero. Kiricaye. Cabonye ko bagihaye ikaze muri sara. Arakwiye kwicara ngaho muri sara. Ntazi yabarizo. Haburanye mbije. Kahubwo ndazifute. Nyabutindi burankore ku telefone. Ngana acu hadi yabonye ko abayeho neza ngaha ndibaza nta kibazo mpa. Ibyo abanye nyene yabonye. Hadi baze ko jazondonkana amahoro ngaha. Nkakayomotse. Nyarusura nyene. Hako ba akara nateba ngaha kwe. Anyicira amapeti. Nainua mikono yangu juu.
intebe. Sana akan banget justru soalnya lama aja. Rafiki? Nibaza ngaha niwe woza amasahani. Byabaye ryari? Barabimbwira. Weri? Agaciro k'aya masahani urakazi? Waguze mwangahe wewe? Watanze angahe? Kukama. Uzati kukama. Kukama ubisigurira wakukamya ruti. Hani nkubu ngivuga wamaze gukama. Wewe ukusuba. Kukamenya urugo turarusangiye na cyenda gufisa. Anzurindi mama nyumvenda kubari. Wowe uri mbanda wanje cyangwa umwana wawe? Je ndi umwana wawe ariko ibyo mukura sigara. Rafiki wumvira ucanga wumvira je. Yanyumva. Nyabada kubabarira umanza gupfukama. Mama banza umfirite ijambo ngereka. Isahani ntango kwa rafiki yanjye. Isahani nije nayo. Yamaze kutemera. Nije nayimenye. Ni kubera mwamenyereyemo mutoteza. Ubu ni kintu atari wagikuza aceme isahani nije nayimenye. Nije nayimenye je rafiki ndashobora kuba. Hariya rero je twikuganira. Rero wowe wakuze. Yavuga n'amashwagara. Rafiki ntabwo nakumashobora kuzitu iyo sana nije nayimenye. Niko ndakubaza wewe. Wowe ushaka tugwane wewe. Takwego kajane hariya. Wakuze bamasigaye avuga naho. Takwego kajane hariya. Mama iyo sana nije nayimenye. Rafiki ntashobora kubitira je nayimenye. Vera uri bindero wewe. Je ndayifisa kuca ifise ni wewe. Mama aravuga naho. Ndavuga nyene ko ariko iwe yikura. Aya masana uraza gaciro kayo. Uraza kuvuga. Nzonenda mubari. Wowe uza kuvuga kari wamenye isahani Rafiki nawe yamaze gutera. Ni kubera yamenyereyemo mutoteza. N'ibitari byo baravyiyegesha. Wewe shambugo ugeze no kumira amasana kweli. Uzurarira kukiba. Nyene niyo uzokamurira ko imboga dushira ngaha ubugari dushira ngaha manasi zani sahani nije nayimenye nje ntegerezwa nzoyigura basi kuko ufise amahera amasahani amadara kuba yagomba muri no rugo sigara mu bolo kanaro cyo sinzigabye nzamu koga cyane muri we cyangwa urero mwizi nyama musigaye munkuranira muri babiri uwo mutima wo mushire cyane ama wibaza ngo nabite Zoime. Warigaze bimbi. Ni kukamba mu mazi.
ukagisha ko urakumva mu maso umubwira warakugira muvuga ureba kuvuga isiga kwisoma avuga yakuvugira ntabwo byose uvuga ngo ntuzosubire bizoherera neza ashobora kukubona ko irindi kosa ibi bishatsi ndabibona urabyumva niwihe burashaka kubera uri kurabonera ibi ni by'igihe gitoya urashobora kubivamo nditeguye kurwana urugamba uri kuracamo maka biheze nawe worohera rero ndazi neza yuko tutigeze turabana nabi nawe kuva igihe papa mubyo mukazi urazi neza ko atamahoro nigeze ndonka ariko mu bana bose muvukana bose nasanze ari wowe nyine yiguyemo ari nacyo gituma nibyo kuguma mbabazwa cyane ntubizwa mu mutima wowe ntacyo bakubwira kubera ko muravukana kuri mama wanyu niyo mpamvu jewe ubwanjye nimba umwe ngo ntacyo dusanzwe ariko uko bizogenda kose aho nzoba hose zokwama ndagusengera kuko jewe ndarambiwe no kuba mu buzima bwo kuguma ntontezwa ataco ndiko ndaziba nimba Imana ibona ko nzogwa mwibarabara nzogwa mwibarabara nimba Imana ko nzoronka ubuzima igisigaye bera wose igara amahoro ndizera neza yuko aho nzoba ndi hose umutima uzokwa muri kuri wowe